Croeso i'r Clwb Rygbi. Heno uchafbwyntiau o rownd go gynderfynol Super Rygbi Cymru. Dim ond 8 tîm sy'n weddill yn brwydro am le yn y 4 ola. Cais i Caerdydd, Pen-y-bont sydd wedi gwneud ti. Cais o'r safon ucha i Glyn Ebwy. Fuddugoliaeth adre yn Caerfyrddin. Casnewydd yn amddiffyn am ei bywydau am fuddugoliaeth i Aberafan. Llanymddyfri unwaith yn rhagor sy'n ar ben y byd. A Pontypool wedi ffrwydro ar lwyfan Super Rygbi Cymru. Peder gêm gysadleuol gyda'r tîm orffennodd ar frig y tabl Caerdydd adre i Pen-y-bont. Am gêm gaethon ni wythnos diwetha ar gair Bragdy gyda Pen-y-bont yn sgorio 4 bwynt ar 15 yn yr 20 munud ola i gipio'r fuddugoliaeth. Ar ôl meiddi rygbi Gogledd Cymru wythnos diwetha, Quins Caerfyrddin cafodd y fraint o deithio i Lyn Ebwy. Gorffennodd Casnewydd yn drydydd a nhw neu Aberafan bydd yn y 4 ola. Ond yn gêm fyw yr wythnos hon oedd Llanymddyfri yn erbyn Pontypool. Y Porthmin yn ceisio ennill yn erbyn Pŵle am y 5th tro yn olynol. Amser ymuno yn tîm Clwb, English language commentary is also available. Banker eglwys yn yr haul, be well. Dyma Super Rygbi Cymru yn ei holl ogoniant. A Johan Hughes yn codi'r bêl yn uchel i'r awyr. A Mike Herbert yn syth gyda'i hwylo ar y bêl. Morgan Lloyd yn ei chanol i Herbert unwaith eto ar y bêl, ond wedi'w dwyn yn gynnar gan Llanymddyfri. Osian Davies yn trafod y bêl, Morgan Jones. Mae chydig yn llac yn fan hyn ar ddechrau'r gêm, bach o nerfe gen y ddau dîm. Adam Warren, hanner bylchiad, nôl tu mewn, torri drwy un tacl, drori drwy 2, Thian Morgan cyflymder. Morgan Lloyd sydd yno i wneud y dacl. Mae Llanymddyfri wedi dechrau camilltir ar awr fan hyn. Mynd un ffordd camgymeriad o bosib gyda Johan Hughes mewn ffordd arall. Jack Davies tro yma yn torri drwy'r bwlch Johan Hughes. Adam Warren yn hepgor un chwaraewr, un bas arall i Harry Dole. Harry Dole yn pweru hun dros y linell Cais. Cais cyntaf o'r gêm i'r Porthmin. Ac am ddechreuad i'r tîm cartref. Harry Dole nôl yn y tîm wythnos yma. Dechreuad wych i Llanymddyfri. Maen nhw'n dal i fynd drwy'r boes mawr. Yn dyn, yn agos, Pŵl yn amddiffyn am ei bywydau. Ond yn y bôn, ond nhw'n cnocio ar y drws digon hir. A mae'n gais i'r Porthmin. A mae'n rhaid deud oedd Llanymddyfri'n gweithio'n galed yn defnyddio'r blaenwyr ac yn y diwedd Pŵl o'n nhw'n mynd i orfod oedi yn y diwedd. Scott Matthews yn fan hyn yn sythu. Mantais hefyd i'r ymwelwyr. Cystadlu am y bêl yn ardal y dacl. Taylor Davies, Morgan Lloyd yn mynd yn sydyn. Symud y bêl i Scott Matthews sy'n troi, sy'n tirio. Pwy arall i'r Pŵl ond am Scott Matthews wedi sgorio 10 eleni. Os oes rhywun yn mynd i gario'r ymwelwyr yr holl ffordd i rowndiau gynderfynol, Scott Matthews fydd hynny. A Dole wedyn gweld y cyfle, pas bach i Scott Matthews, a mae fe'n neud digon i croesi'r llinell, ond beth ni wedi gweld fan'na o Pontypool i gêm pŵer nhw, a mae'n bwysig nawr bod nhw'n neud yn dda o'r gic-off. Mae cael y pêl a cael bach o tiriogaeth to. Pan mae'r amddiffyn ar chwal dyma, lle maen nhw'n dod mewn i chwarae rygbi gorau, sythu gan Joe Powell. Mae'n ceisio i o'r glas i gael y bêl yn ôl. Un bas i Morgan Jones dros y bêl, Johan Duggan. Ond mae dal yno i'r Porthmin. Troma trwy'r bwlch. Berian Watkins yn ymestyn, cais arall yw hi i'r tîm cartref. Cais i Jamie Hughes. A chwarae teg yn defnyddio i bŵer i fynd dros y llinell yn y bôn.
Osian Davies gyda'r bêl yng nghanol y cae. Taylor Davies yn mynd ar bêl. Tro ma mae'n rhydd. Tro ma Jack Davies yn torri ffwrdd o'r asgell. A mae'r cefnwr i Llanymddyfri yn llwyddo i sgorio pedwerydd cais o'r rownd go gynderfynol. A sgwni pa mor bwysig fydd y cais yma pan ddaw'r chwiban ola. Ond fel mae'n sefyll, Llanymddyfri 9 pwynt ar y blaen. Scott Matthews yn gweld gwagle, Matthews i Cole. Cole, nôl ar y tu mewn, un bas arall, Chapman! Mae Pontypool nôl yn y gêm. Cyffyrddiad cyntaf y gêm i Connor Chapman ar ôl dod i ffwrdd o'r fainc. A mae Pool, dydyn nhw ddim allan o'r rownd go gynderfynol eto. Time off, we have to check the actions of black six. Yeah. Offside by black six. No try. Do you agree? No try. Dim cais. Wel, mae hwnna'n benderfyniad holl bwysig yn gyd-destun y gêm. Ford yn symud i bel. Joe Marnie. Marnie, nôl tu mewn. Rodri Cole. Di'r gêm ddim drosodd o gwbl. Mae'n safio i chwarae gorau nhw am y 10 munud ola. Os pe bai Pontypool yn llwyddo i sgorio 7 pwynt arall, mi fydd amser ychwanegol. O dyma be mae Super Rygbi Cymru amdano. Gemau agos, gemau bwysig, popeth yn y fantol. A'r chwaraewyr yn taflu popeth i mewn iddi. Ond Llanymddyfri, Harry Dole! Dyna y gêm yn y bag. Llanymddyfri yn rhoi'r gêm yn ei wely. Harry Dole yn plymio i mewn i'r gornel. A Pool o'r ail ddechreuad yn colli gafel ar y bêl. A Harry Dole yn gwneud y mwyaf o'r cyfle. Ac yn plymio i wneud y gorffeniad chydig bach mwy deniadol. A Llanymddyfri fydd yn camu i'r rownd gynderfynol. Am ffordd i selio buddigoliaeth enfawr. Basa hi gyda Garan Williams yn croesi man hyn. A dyma nhw'n dod dros y linell gais. Cais cyntaf i Garan Williams i Llanymddyfri. 6 cais i'r tîm cartre. Mae'r sgôr yn edrych yn swmpus erbyn hyn. A'r porthmin sy'n mynd mlaen i'r rown nesa. 39 i 20 y sgôr derfynol. Mae'r sgôr yn un swmpus, y fuddugoliaeth yn un gyfforddus yn y diwedd, ond anodd credu 7 pwynt oedd ynddi gyda 3 munud ar y cloc. Sut o ti'n teimlo fri ni? Gythyn ni lot o tirogedd, lot o meddiad, lot o gyfleuon, a wnaethon nhw ddim mynd bant, cadw nhw yn y gêm, a o'n i ddim digon cywir yn y ran bwysig o'r gêmau i cael y pwyntiau ddysau, ond pob clod i Pontypool wnaethon nhw wneud i gweithio'n galed iawn. Ond ti'n gwybod chwaraewyr ar y cae sydd wedi bod yma o'r blaen, pennau profiadol, pwy beth oedd y gwahaniaeth yn y diwedd? Ac o mos, mae lot o profiad yna, mae'r boes sy'n neud o'r blaen, a mae'n gwneud gwaniaeth enfawr i ni, ond mae 2 gêm galed yn ei gobeithio, cyn neud eto. Tom Hancock, gêm cystadleuol, brwydro nes y diwedd, ond falle sy'n dod bach yn fyr yn y diwedd. Ie, cytuno, boes di brwydro'n galed, y cystadlu trwy gydol y gêm, rili hapus hwnna. Bach yn siomedig, y safon y rygbi ni wedi gallu dangos yn rili heddi, a mi eisiau ni fod dysgu gwersi ar gyfer blwyddyn nesaf. Digon i weithio gyda lot o bethau positif ar draws y tymor, ond os ydyn ni moyn curo tîm fel Llanymddyfri oedd i cartre mewn gemau rowndio ole fel hyn, mi eisiau ni fod tyma bach yn fwy clinigol, bach fwy o safon a awch yn ein chwarae ni, ond digon ymdrech na'r boes, so mi eisiau nhw fod yn brawd o beth yn gwneud iddi. O, Lucas, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Wel, am gêm, y sgorfwrdd yn edrych yn swmpus, y fuddugoliaeth yn edrych yn gyfforddus, ond dwi ddim yn dweud hanes y gêm na. Oedd Pool rili wedi llwyddo i roi nhw dan pwysau yn yr ail hanner. Ie, wnaethon nhw yn y ardal dacl yn ywedig
Byna arafu bel lawr o Llandovery ffili cael momentum wedyn a chwarae ar y trod flan fel maen nhw moyn a cael y tempo i mewn y gêm a nhw ffili wneud na tan diwedd y gêm really a oedd gyd o blaenwyr Pontypool mas ar y traed wedyn. A sôn am, wel, olwyr Llanymddyfri, o'n nhw'n ddidoster ar y deg, Eli Rhys yn gosod y tempo, ond ti di dewis Jack Davies fel sir yn y gêm. Do, achos siarad ni tipyn bach cyn y gêm, rhai ffordd ddim o'n wadu'r gêm, gyda ryddid na, yn dadlwytho'r pel, oedd yn meiddi pobl oedd yn redeg y pel nôl, a fi credu sgorodd y cais, a 2 cymal cyn ni, oedd yr ochr arall y cas, oedd yn gweithio'n galed, gyda'r olwyr, gyda gilydd, a dath yn ôl ochr ma sgori. Reit, wel ni wedi cael chwip o gêm ar ddiwrnod braf yma ar fanc yr eglwys, ond pwy nawr fydd Llanymddyfri yn chwarae yn y rownd gynderfynol? Ar ôl sicrhau yr ail safle yn y gyngrair, roedd Glyn Ebwy yn croesawu Quins Caerfyrddin i'r stadiwm Gin y Glas. Enillodd Quins oddi cartre yn Rygbi Gogledd Cymru wythnos diwetha, gyda hyder yn uchel felly all y Quins greu sioc. Setaro. Cyfle i'r olwyr, o bosib wedi bach o led ar y bel yn yr heilwen. Setaro eto yna. Bach o draffath i ryddhau y bel, y gig dros y top gan Davies. Lle mae hon yn madlamu, yn garedig iawn, yn wych. Y cais yn dod i Lewis Rhys, allan o'n unlla. Bydd Ebbw yn siomedig. Un lle mae hon yn mynd i'r blaenwyr. Ac i Joe Franchi, y capdan. Ar y cynffon, yr olwyr yn ymuno. Mae'n amhosib stopio hon. Franchi yn anorchfygol dros y lein. Ebbw eto efo meddiant. Mae'n eich deg i hynna'n barod i'r redag i yn defnyddio'r pwers i gyn nhw ymysg yr 8 blaen. Quins yn ei ddau arafu'r meddiant. Edrych i wrthrycio drwy gallu dwy ni. Ebbw di mynd i gysgu. Y kick-off yn dod o blaid yr ymwelwyr ac cael gymryd yn sydyn. Howells, ochr gamu. Gwirthiol gan y canolwr. A dyna'r ymateb. Mi oedd y Quins yn ei obeithio amdano. Wedi cael ei ddwyn. Quins efo meddiant anisgwyl ar y llinell 5. Ebbw yn gorfod bod yn effro ar y cyrion y blaenwyr. Yn ceisio rhoi awdurdod i hunan ar y gêm. Milyn nôl ar y maes. Yn cael ei daflu am yn ôl. Kick-off fydd hi. Gymryd gymryd sydyn. Yndi Manu. Setaro! Mewn o'r bechan. Yn mynd o dan bawb. A sgôr arall i'r Quins. Quins yn 9fed detholion ar y blaen yn yr ail hanner. Oes na sioc yn mynd i fod yn erbyn yr ail detholion Ebbw. Yn codi, yn mynd, yn troi, yn sgorio. Sean Parry yn ymateb. A dyna oedd Ebbw angen. Franchi yn gywir hefo'r dafliad, gan dod a ddim. Neidiwr yn ei wrthwynebu. Unwaith eto yn dacteg yn glir. Yr olwyr yn ymuno. 10 dyn i fewn yn ysgarmes y mudo sy'n gymaint o arf yn brif arf i Lyn Ebwy. Franchi dal yna, aros yn ei patrwm yn torri y ffwrdd. Yn ochr gamu, drosodd am ei ail, ac Ebbw yn cymryd gafal o'r gêm yma. Ebbw ar y blaen o sgôr, yn unig pwynt, yn unig. Bysa cais yn rhoi hyd braich rhwng nhw a'r Quins. Real fantais yn cael ei chwarae, y blaenwyr fel blanca dros y bel, hyrddiad at y lein, yn cael ei stopio, angen cymorth. Quins yn gofyn am gic-cosp, Franchi yn disgwyl, pen lawr dros y lein, dyna'r hat-trick. A dyna'r sgôr sy'n mynd â Ebbw ymhellach i ffwrdd. Quins ar kick-cosp, nôl o fewn sgôr i Ebbw, diolch i Ivan Davies. Ebbw o'r algychwyn, yn gwrthrycio, yn dŵn y bel, yn swnio bod yna waglau lawr o'r ochr dywyll, ac o'n unlla, grip tuff, drosodd am un arall. Quins, yn ennill y lein, Ebbw methu gorffwys ar ei rhwyfa bod yna 12 pwynt o fantais yn hwyr yn y gêm. Quins lawr yr ochr dywyll, i fewn i 2-20. Fel sliwan drwy'r dacl, a drosodd mas Setaro am ei ail. Ac mae yna obaith dal ar ôl. Ebbw am reoli'r bel, am reoli'r sgrym. Mae'n mynd i lawr ar ochr agos yma, kick-osp i Ebbw. Mae'n pwyntio at y pist, ond dyna
Fydd ddiwedd y gêm, Evan Lloyd i gyroni'r fuddugoliaeth. Mae'n uchel, mae'n hir, mae'n gywir, mae drosodd. Fuddugoliaeth i Ebbw drwad i'r rown nesa. Sgôr terfynol, Ebbw 45, Quins 35. Result happy, performance probably not. I thought we were really patchy, but a lot of credit that goes to Carmarthen Quins. I thought they were really good today. They're full of energy. I thought their physicality was good, and yeah, they made it really difficult for us. So yeah, full credit to Carmarthen Quins, but we know that we need to be a lot better next week. You know, we were well in the game at half time, up to 60 minutes. You know, we were really in the game, and you know, got involved in a little bit of an arm wrestle. Made a mistake early doors in the start of the second half where we gave away a soft try, field position, and then, you know, to be fair to Vale, as soon as they had a sniff of momentum, they piled on the pressure. But we were right in the game, I felt, right until the death, and you know, it wasn't a case of it going wrong. I just felt that probably, you know, in the end, Vale had a little bit more power than us to get across the line. Llwyth o rygbi ddod ar S4C dros y dyddiau nesaf rhwng gyn-derfynol Super Rygbi Cymru yn fyw am ganol dydd. A mae'r bencampwriaeth rygbi unedig i gyd yn dod o dde Affrica dros y penwythnos gyda Caerdydd, y Dreigiau a'r Scarlet i gyd yn chwarae yn fyw ar S4C. I'r brifddinas y rewni nesaf, Caerdydd orffennodd ar frig y tabl, Pen-y-bont oedd yr ymwelwyr i barc yr arfe. Sut fydd tîm Scott Baldwin yn ymateb ar ôl dechreuad go araf wythnos diwetha yn erbyn Abertawe? Lain i Gaerdydd, Môr, lan yn uchel, hyd yn torri. Ward, yn rythyd mewn y doi ar hugen, cystadleuol yn ardal y dacl. Jason Harris yn cario, fel mae wedi wneud trwy'r tymor. Evans, bylchiad ac yn dadlwytho nôl i Môr. Yn casglu'r bêl na. Lloyd, Ward yn y symudiad am yr ailwaith, pwysau ar llinell Pen-y-bont, bwlch bach yn agor i Lloyd. Harper yn cyrraedd, fe mynd am y linell ac yn tirio cais cyntaf y prynhawn i Gaerdydd. O, gordafliad, Alun Rhys yn casglu ar gwt y lein mewn i'r doi ar hugen. Pen-y-bont yn amddiffyn unwaith eto. Emmanuel, Evans, dymu, bwlch bach yn agor. Fe'n cael ei lorio gan Wilkins, tacl dda, ond y pwysau dal ar Pen-y-bont. Y reng flan nawr yn cario. Lloyd, newid symudiad ar bas yn un hyfryd. Matty Young, ail gais i Gaerdydd. Pen-y-bont yn edrych i ymateb. Alfie Llywelyn, oedd e'n meddwl am y bestyn, yn penderfynu peidio. Williams, nôl yn erbyn y grain. Bron ar y postyn mae Pen-y-bont nawr. Pwyll piau. Lle mae'r gwagled yna'r cwestiwn. Bynel yn dod o hyd i Jake Thomas mas yn llydan. Pen-y-bont yn croesi am ei cais cyntaf. Wedi bod yn gystadleuol yn yr hanner cynta. Mwy o'r un peth yn yr ail hanner o sgwylwch chi yn dda. Sean Moore yn cael ei lorio, just tu fas doi ar hugen Pen-y-bont. Phillips yn y symudiad am yr ailwaith. Lloyd, Emmanuel. Ar y tu fas mae Evans yn mynd. Young ar ei ysgwdd, ond mas yn llydan. Mae Dewi Cross, cais y hanner i'r asgellwr ac i Gaerdydd. Lein effeithiol unwaith eto i Pen-y-bont. Evan Yardley yn cael ei ddwylo nôl ar y bêl yna. Mae lein ddim drosto eto, a dyn nhw'n gallu cael ei symud siamlan. Nagin, Yardley'n penderfynu chwarae. Williams, Florence. Tua cyrraedd dros y llinell fantes. Y bêl ar blat i Williams unwaith yn ragor. Dwylo da, y reng ôl yn cyfuno. Williams yn cael ei nôl, Bynel. Be sy'n yn ei focsio, Drixel, wel cic yw hwnna. Jake Thomas yn dyrhygio sgiliau pêl-droed i groesi am ei ail. Mae Pen-y-bont nôl yn y gêm. Cais hyd i roi bach o fwlch i tîm y brif ddinas, o dyma Pen-y-bont yn dod. Wilkins yn bwrw ongl. Wilkins yn croesi. Pen-y-bont ddim am roi'r ffidil yn y to. 7 pwynt o fantes sy'n gan dîm y brif ddinas. Dyna chi bas gan Byneled, Howley. Cyflymdra gan y gŵr yma. Jake Thomas tu fas i fe. Jake Thomas, chwiban yn mynd.
Y bas ymlaen, medd yn dyfarnwr i Ben Connor. A kick-off yn erbyn Ben Bynel. Double whammy. Mae'r cloc yn goch, amser ychwanegol. Un cyfle arall i Pen-y-bont i fynd amdani. Edrych am gêm gyfartal. Price i Bynel, yr un symudiad. Pas hir, ond yn cael ei ryngipio tro yma. Lloyd yn dadlwytho. Joe Williams. Williams yn cau Pen-y-bont. Tîm y brif ddinas sy'n mynd trwyddo i rownd gynderfynol. Mae'n gorffen ar barc yr arfer. 31 i 19. Playoff rugby is always going to be like that, no matter what has gone on in the past league rounds, going to the end of the season, it's always going to be a tough game, no matter who you play. So, I'm delighted with the boys, the stuff that we spoke about before the game, we delivered. Not everything went out well from an attacking rugby point of view, but I thought our defence and our effort was outstanding, and I think that's what got us the result today. This group has started to believe now, and I've spoken about we've gone toe-to-toe in a knockout game against top of the league at home, and we were a potential forward pass, shall we say, away from taking them to extra time. And again, we weren't accurate. So imagine how dangerous we're going to be when we are accurate in those areas. Fe orffennodd Aberafan y tymor yn gryf i gipio'r chweched safle yn y tabl. Ei gwobr, taith i Casnewydd, orffennodd yn drydydd. Hogan edrych i'r chwith, blaenwyr sy'n disgwyl. Casnewydd ddigon cyffyrddus ar ei llinell deg ar hyn o bryd. I'r chwith ma'n mynd bach o wagle ar yr ochr pella na. Delnefo trwy'r bwlch, allan i'r asgellwr, Felix Gilbert i'r gornel chwith. A dyna ni sgôr gynta. Tafliad ddim yn syth yn cael ei wiro nôl. Chwarae mynd yn ei flaen. Casnewydd yn y 2-20. Y blaenwyr yn cymoni Buckland. Eto y blaenwyr yn cyfuno yn taro'r bylch yn mynd dros y llinell fantais yna. Y bel wedi arafu. Buckland yn gorau twrio. Chwipi allan. Eto blaenwyr yn gryf mynd dros y llinell fantais. A pwmpio'r coesa. Mae yna bach o wagle ar yr ochr ddes yn gallu cymryd mantais. Lloyd Lewis am y gornel. Gwych. Superman i fewn i'r gornel dde. Aberavon un ffordd mae hon yn mynd, sgarmes ymudol. Y blaenwyr o gwmpas y bel wedi sefydlu'r sgarmes. Cripian yn ei flaen, yr olwyr yn ymuno hefyd, Joe Gage a Roderick. Nhw dros y lein, Luke Davies. Ail y dydd i'r diwyniaid. Casnewydd i chi glirio'r bel lawr y cae. Ar hyd y tir, Delnefo yn ei sgibo hi fyny. Pen i lawr syth i fewn i galon am ddiffyn Casnewydd. O, wedi cael ei ryngipio, Dan Buckland ydi hwn. I glistia nôl, edrych dos i ysgwyd. Ydym wedi cael ei ddal, Corey Lewis Jenkins. Arbennig dda, Buckland hyd yn oed gwell. Mae wedi sgorio. Anhygoel. Pwynt o wahaniaeth rhwng y ddau dîm ar ddechrau'r ail gyfnod. Delnefon gadael llithro drwy ddwylo. O, cangymeriad arall. Ar ei o hôl hi mae Jay Foster Smith. Y bel yn angharedig yn mynd y ffordd arall. Aberafan wedi ymatab wedi dwyni hunan. Dyn nhw'n gallu mynd rhyd y ffordd. Bas nôl tu fewn at Gwilym Evans. Evans yn dadlwytho. Bron iawn yn cael y bel nôl y blaen esgellwr. Ond tro yma oedd hi ar ei frest. Jack Lloyd sydd yn manteisio rwan. Mewn gwagle, mewn bwlch. Neb o'i flaen o. Dunford methu i ddal. A Jack Lloyd yn rhoi Casnewydd ar y blaen am y tro cynta. Aberafon ar ei hôl i codi hwnna'n uchel i'r awyr. Bron yn adenillu o'r algychwyn. Lloyd Lewis o mae o drwad. Dwi'n gallu sgorio ail o fewn munud. Lewis wedi cael ei lorio, angen cymorth. Max Williams yna gynta. Y blaenwyr yn codi ac yn mynd. Kyle Taylor sydd yna gynta. Aberavon ar y droed ôl. Maen wedi cael ei siglo. Y gic letraws. Lle mae hon am gyrraedd. Iestyn Galtson sy'n ar ei hôl i. Neb ar flaen o, neb am ei stopio. Mae'n gais arall a Casnewydd yn ergyd farwol i obeithio'n Aberafon o bosib. Aberafon angen ymateb ar y sgorfwr. Mae angen rhywbeth i ychwanegu i'r cyfanswm presennol. O, mae yna fylchiad. Rhys Thomas, Thomas y captan, yn pwmpio'r coesa dros y lein. Dyna sgôr angen reidiol. Wedi'w ddwyn, y dywyniaid. Angen cais
Tosgais i ennill y gêm, y gic ymlaen gan Dunford. O, di bylchu ochr gamu traed arbennig gan Dai Richards. A mae hwnna'n bendant i agor y bwlch ac o bosib y ddigon i ennill y gêm. Y sgôr terfynol, Casnewydd 40, Aberafan 25. We don't want to overplay in our own half. We had to try and make them overplay in their half. And credit to Jack Lloyd, he really did problem solve well, kicked into space. We had a couple of 50-22s, just kept the pressure on Aberavon over and over again. But in general, I was quite pleased with our performance, and when we look back, I think we'll be even happier with it. Just really proud of the boys, the way we played. I thought, at 60 minutes, it was a real arm wrestle, and we'd fought our way back into a one-score game. We showed a lot of spirit, a lot of style in the way we play, but unfortunately, it just didn't go away. Wel, am benwthnos o rygbi yn Super Rygbi Cymru. Dyna ni felly mae rowndiau cynderfynol wedi cadarnhau. Caerdydd fydd yn croesawu Casnewydd, tra bod Llanymddyfri oddi cartre yn erbyn Glyn Ebwy. Mae'r 4 ola wedi cadarnhau. Mi fyddwn ni'n ôl amser cinio dydd Sadwrn gyda rown cynderfynol, tra bod ffeinal Super Rygbi Cymru yn cymryd lle ar y 19fed o Fai. Tan tro nesa, hwyl fawr.